أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تهدي. وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله. توكلت على الله ونفوض أمورنا إلى الله. إن الله بصير بالعباد. Аявлу китап болсун бизин ислам динге тюзлеген. Аллагьгъа гьар бир макътав болсун, арты-алды битмейген кюйде макътавлар болсун, я Аллагь. Асгьабалар, радияллагьу ангьум, бизге бу кёп аявлуларындан да айрылма тюшген, атасындан, балаларындан, кёп сюеген юртундан. Аявлу дин къардашларым, бизин бусурман болгъан сонг биринчи ниетибиз, биринчи къастыбыз болма тарыкъ Аллагьны разилигин алмакъ. Аллагьны разилигин алмакъ учун биз излеме тарыкъбыз. Нечик алып болабыз Аллагьны разилигин? Тез къайдада. Нечик адамлар, дюньяны сюегенлер, тез бай болма сюе, арив савдюгерлер тапма сюе, лап да ахыратгъа пайдалы савдюгерни биз де алгъасап излеме тарыкъбыз. Аллагьу Таала Къуранда айтма да айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنات. Аллагьдан гечмекни тилемеге алгъасагъыз деп айта. Женнетлеге. Неге тюгюл эсе, женнетлени генглиги кёклени, ерлени арагъынчагъа шунчагъа да уллу женнетлер. Адам бу дюньяда бир оьзюне турма уьй ишлемек учун нечакъы къыйын тёге, нечакъы тавушала, къавшала. Гьадислерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: لموضع سوط في الجنة خير من الدنيا وما فيها. Женнетде сагъа бир чыбыкъ къадарча ер болса, дюньядан ва дюньядагъы бары да затдан яхшыдыр деп айта. Не зат саялы биз шонча Аллагьу Таала бизге онгаргъан ахыратны алышдырабыз? Ким дюньясын алда гёрюп, ахыратын унутса деп айта, Аллагьу Таала гьадисил къудусилерде ант эте. Шо адамны деп айта, мени уллулугъумдан ант этемен, къолу да токътамажакъ ишлей туруп, башы да токътамажакъ ойлаша туруп, юреги де ял болмажакъ деп айта. Аллагьгъа заман чыгъармайгъан адам оьзюню вакътисинден. Амма ким оьзюню къасты Аллагьны разилигин алгъа салса, Аллагьу Таала о адамны юрегин байлыкъдан толтуражакъ, дюньяны пачаларыны юрегинде байлыкъ бир заманда да болуп да болмайгъан кюйде. Валлагьи, нечакъы шо адам авруй буса да, ярлы буса да, шо адамны юрегин ачсанг, шо пачалар гюллеп, хынжаллар булан тююп айтар эди, тююп: «Бизге къайдан аласан, айт», — деп айтып шону. О Аллагьу Таала иманны ниъматы, о иман тюгюлмю асгьабалар оьзлени жанын къызгъанмагъан зат? وما بكم من نعمة فمن الله. Аллагьу Таала айта: «Сизге берилген бары да ниъматлар Аллагьдандыр», — деп айта. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله. Бирев де Аллагьгъа инанып болмай, Аллагьу Таала огъар ихтияр берип чакъырып тюгюл эсе. Биз гёребиз, дюньяны гьакимлерине, пачалагъа гирме сюйсенг, сагъа гирме ёл ёкъ, кёп къыйын. Аллагьны уьюне гелмеге сагъа ёл болуп боламы, Аллагь ихтияр бермесе? Аллагьу Таала бизге бу уллу ислам динни ихтияр берген. Биз тилемеген кюйде ата-анадан, бусурман ата-анадан тувгъанбыз. Минглер булан адамлар бар инжинеген, тюз ёлгъа тюзленип болмайгъан. Аллагь бизге биз тилемеген кюйде бу ислам динни берген. Аллагь бизден къайтарып алып къоймасын, я Аллагь. Кюн деп айта Аллагьу Таала: «Сиз шюкюр этсегиз, мен дагъы да артдырарман», — деп айта. Шюкюр этмекде уллу себеплени бириси ата-анагъа яхшы болмакъ. Бугюн магъа тапшурулгъан ата-ананы гьакъындан айтмагъа. Къардашлар, ата-ананы гьакъындан бир де айтмаса да, азына гьакъылы бар адам, ойлашагъан адам болса да, Аллагьу Таала бизге буюргъан, васият этип: «ووصينا الإنسان بوالديه». Мен, Аллагьу Таала айта, мен васият этдим деп айта инсангъа ата-анасына яхшы болмагъа деп айта. Васият деп айтагъан зат сенден Аллагь дигъар алгъан, сёз алгъан, ата-ананга яхшы болмагъа. Мени атам магъа бир зат да этмеген деп айтып болмайсан. Аллагьу Таала айта тура себебин де, о ана сени къурсагъа тувгъунчагъа, حتى إذا بلغ 40 سنة деп айта, инсан 40 йылына етишген, Аллагьу Таала айта: «Мен буюрдум инсангъа Аллагьгъа шюкюр этмеге ва ата-анасына яхшы болмагъа», — деп. Айрылса, къыйнала, йылай. Уллу болгъан заманда къатыны, яшлары булан анасын унутуп къала. Шо оьзюню инсан деп айтагъан зат, маънасы унута деген зат. Арап сёзде инсан янсадан гелген, унута инсан. Но герти адам, намуслу адам бир заманда да оьзгъар этген яхшылыкъны унутмагъа ярамас. Къурдашынга, ёлдашынга, лап аявлу гьатта къатынынг буса да, айтма тарыкъсан, тарыкъ бола. Ананг бир заманда да, атанг, сен васият этмесенг де, нечакъы йыллар гетсе де унутмажакъ сени. Хадр бин Аббас, Ибну Аббасгъа гелип, бир адам айтгъан, асгьабасы: «Кёп гюнагьлар этгенмен. Бир къатынгишини сююп, мен алма сюйген заманда мени талабыма жавап бермеди», — дей. Сонг бир таныш башгъа адам тилеген заманда огъар жавап берди деген. Шогъар рази болду къатын болмагъа. Мен ачувум чыгъып, шо къатынгишини оьлтюрдюм деген. Бусурман адам, адамны оьлтюрмекден дагъы уллу гюнагь бармы? Лап да гюнагьланы уллусу, Аллагьгъа ортакъчы тутмагъан сонг, ондан сонг гелеген гюнагь адам оьлтюрмек. Магъа не ёл бар деген. Огъар айтгъан: «Ананг савму?» — деген. «Сав тюгюл», — деген. Сонг айтгъан: «Кёп яхшы амаллар эт, тавба эт», — деген. Сонг Ибну Аббасгъа гелип бир адам сорагъан: «Ананг савму деп неге огъар айрыча анангны ахтардынг? Къуран оху, гьажгъа бар, тутмай, ачмай ораза тут деп айтмадынг. Неге анангны айтдынг?» — деп айтгъан заманда: «Валлагьи, — деген, — мен ант этемен, — деген. — Мен дагъы артыкъ Аллагь кёп сюеген яхшы амал билмеймен, анагъа яхшы болмакъ йимик», — деген. Биз барыбыз да айланабыз Аллагь учун, Аллагьны разилигин алабыз деп. Муна гьана ант эте Пайхаммар алайгьиссаламны асгьабасы: «Мен дагъы артыкъ яхшы амал билмеймен», — деп айта. Анагъа яхшы болмакъ йимик. Шо анагъа яхшы болса, Аллагь шону гечме болур шо адамны деген, этген затларындан. Гёресиз, къардашлар, ана деп айтагъан зат. Аллагьу Таала Къуранда кёп аятларда буюргъан. Барысын да айтып санап болмайбыз. «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا». Оьзюгер къуллукъ этмек булан бирче Аллагьу Таала буюрду ата-анагъа яхшы болмагъа деп. Арты булан гьар заман ата-анагъа яхшы болмакъ булан деп айта. Ата-анагъа уф деген сёзню де айтмагъыз деген. Уф деген сёзден аз сёз бар буса, шондан да Аллагьу Таала гери урар деп айта. Биз нечикбиз, къардашлар? Гьар ким оьзюбюз ойлашып къарайыкъ, ата-анабызны разилигин алмакъ учун не этгенбиз? Разилик алмакъ учун адам нечакъы къыйын тёге бу яшавда. Ахырда всё равно болса да шо уланлары, яшлары заманны да унутмай. Бир алим гиши хабарлай эди. Бир семьядан уланлар гелди дей. Атасындан къалгъан байлыкъны пайлап болмай. 4 миллиард акъча къойгъан эди атасы шолагъа. Кёп тюкенлер, савдюгер тёшкалар. Шонда шо уланлар деп айта, атасына оьлген къабурдагъы налат берди. Аллагьны налаты болсун атабызгъа. Арив кюйде пайламады бизге деп айтып дей. Гёресиз, къардашлар. Муна уланлар, сен не гьалда къыйын тёгесен яшларынга, ата-ананга береген вниманиянга къара, сен яшларынга береген вниманиянга къара. Аллагьу Таала буюргъан яшлагъа айтсын: «وقل رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا». Айтыгъыз дей: «Я Аллагь, рагьмат эт мени атама, анама. Я Аллагь, геч мени ата-анамдан», — деп тилемеге де Аллагьу Таала бизге уьйрете. Яхшы болугъуз деп къоймагъан, уьйретген нечик яхшы болма тарыкъны. Алдагъы гюн бириси сорай эди: анасы, атасы уланына этеген дуа бармы Къуранда Аллагь уьйретген деген? Ёкъ, къардашлар. Бирев айтмаса да, ата-ана сени унутмай. Бирев уьйретмесе, жаны-къаны булан сагъа ата-ананг дуа эте. Амма яшлар унутагъан саялы, Аллагьу Таала мекенли еринден сёзюн сёзюне ерли англатып бере сагъа нечик тилеме тарыкъны. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню анасын бир йыл тюгюл эсе гёрмеген. Тувгъанда сакълама алып, башгъа ерлерде сакълай туруп, анасына гелип, бир йыл яшагъан сонг анасы оьлген. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уллу да болгъан сонг, заман да гетип, Аллагьдан тилеген: «Аллагьым, магъа изну бер, анамны къабуруна барайым», — деп. Аллагьу Таала изну берген. Къабуруна барып, анасыны кёп заман йылагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Не этген анасы Пайхаммаргъа? Шо тапмакълыгъы сени дюньягъа шо таман. Унутгъанмы анасын Пайхаммар алайгьиссалату вассалам? Мени гиччи вакъти оьзю сакъламады, сакълайгъан къатынлагъа берди, бир йыл тюгюл сакъламады, магъа не этген деп айтгъанмы? О Аллагьны буйругъу бизге васият этген. Сагъа намаз къыл деп буюргъан Аллагьу Таала. Шону йимик Аллагьу Таала буюргъан буйрукъ. Сени дагъы ёлунг ёкъ. Ата-анагъа яхшы болмакъ, ата-ананы гьатта къурдашларына да яхшы бол деген. Валлагьи, къардашлар, Аллагьу Таала сени ахыратынгны тюзлегенми, тюзлемегенми билме сюемсен, сен ата-анангны аралыгъынга къара. Лап да уллу талайлыкъ, лап да уллу насип ата-ананг сенден рази болуп ва ата-ананг сенден сююнмек. Валлагьи, шо. Ата-ананг сагъа ачувлу буса, нечакъы туруп оразалар тутамсан да, нечакъы халкъны динге чакъырамсан да, нечакъы илму охутамсан да, бил, сен тюзелмеген адамсан яшавда. Аллагьу Таала, я Аллагь, кёп де не айтайым айтып. Бар зат бу дюньяда, акъча болсун, гете, башгъасы геле. Яшлар оьлсе, башгъасы тува, къатынынг оьлсе, айрылсанг, башгъасы геле. Амма ата-ана алышынагъан зат тюгюл. Ата-ананы орнун тутуп болагъан зат да ёкъ. Бирдагъы иман деп айтагъан зат да. Иманынг сени гетсе, имандан айрылсанг, битди дагъы сагъа. Бу яшавда бир заты да пайда ёкъ. Савлугъунгдан айрылсанг да, бар байлыгъынг, бар яшларынгдан айрылсанг да, иманынг бар буса, шо таман. Бир адам болгъан, къоллары болмагъан, сокъур болгъан, аякълары болмагъан, даим «Алгьамдулиллагь» деп Аллагьгъа шюкюр этип тура болгъан. Неге мунча Аллагьгъа шюкюр этесен? Къолунг ёкъ, бутунг ёкъ, ярлысан деген заманда, мен Аллагьгъа шюкюр этемен, Аллагь магъа оьзю салгъан къыйынлыкълагъа чыдайгъан къаркъара бергенге деген. Мен Аллагьгъа шюкюр этемен, Аллагьдан гелген затгъа рази болагъан юрек бергенге деген. Мен Аллагьгъа шюкюр этемен деген, магъа тил берген деген. Оьзюню эсгерген шунча къыйынлыкъ болгъан заманда. Аллагьу Таала бизге, я Аллагь, гёзюбюз булан, къулагъыбыз булан, тилибиз булан, санларыбыз булан оьзю рази болагъан кюйде амаллар эте туруп, Аллагьу Таалагъа гьашыкъ болуп, Аллагь да бизге гьашыкъ болгъан къуллардан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Бу мажлисни къургъанлагъа да, бу мажлисге жыйылгъанлагъа да Аллагьу Таала иманны нурун, баракатын тийдирсин, я Аллагь.